Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Salam sehat selalu. Ini adalah acara Marria Raja, partuat ni sada ina naung saur matua. Na parjolo sahali di acara partuat ni sada ina naung saur matua, i ma acara parmompoon. Acara parmompoon dipungka pangula ni huria. Masuk ma tu acara adat, i ma na pasahat ulos saput sian hulahula. Di acara na parpudi sahali, mardos tahi ma hulahula dohot tulang laho paampuhon, baru mangampu ma hasuhuton. Ditutup ma acara marhite tangiang sian hulahula manang sian tulang. Horas, rap tapaihutihut ma. Tu sikop, paampuhon hamu raja nami, mangampu ma hami hasuhuton, laos tutup hamu ma di bagasan tangiang ulaonta di parmompoon i. Tu sikop sian i raja nami, mamudun ma jo raja i, asa maracara keluarga hami. Tu sikop hami maracara keluarga, hujaha hami ma songon jujur ngolu ni dainang nami naung saur matua i, laos disi ma hami marhata huasi. Tu sikop sian i langsung ma manjou hami tu horong ni hulahula nami dohot tulang nami, alai parjolo ma hugorahon hami hulahula nami raja i marga Sidabalok. Laos udut ma tu bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, dohot songon i do hulahula ni pahompu. Tu sikop saluhutna sian horong ni hulahula ni hulahula. Molo tung adong dope na so singkop angka horong ni angka hulahula, tepat jam 1 marsipanganon do hita, raja nami, raja ni dongan sahuta. Pos do roha nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami, na laos sipatupaonta di ari marsogot, naung na hubasa ni tanganmu ma i raja ni dongan sahuta, alai molo na mangaturhon parmanganon i, hamu do di na laho sipangasahon nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Tu sikop marsipanganon ditutup ma sian pangula ni hurianta HKBP Betesda tangiang simpul mangan. Tu sikop ditutup tangiang simpul mangan, hupangke hami ma jo partingkian saotik, i ma di angka na marholong ni roha mamereng bangke ni dainang nami naung gostang di tonga ni bagas, laho manjalang hami. Tu sikop sian i raja nami, molo tung adong dope angka horong ni hulahula nami na so haru singkop, hujohon hami, manggora ma hami saluhutna tu angka horong ni hulahula i. Tu sikop saluhutna horong ni angka hulahula, hupasahat hami ma partingkian tu simatua ni boru nami. Tu sikop sian simatua ni boru, sahat ma tu angka pungupunguan. Tu sikop sian angka pungupunguan, hupasahat hami ma tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Tu sikop sian raja ni dongan sahuta nami, hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami, asa mardos ni roha hamu raja nami di na laho paampuhon angka hata na uli hata na denggan tu hami pamoruonmuna. Mangampu ma hami hasuhuton. Jam 4 teng sahat ma tu pangula ni huria. Laos gomos pangidoan nami tu hamu pangula ni huria nami na sian hurianta HKBP Betesda. Molo tutup batang disandor raja nami, alai tangiang borhat-borhat ma baen hamuna. Laos pos do roha nami molo tung pe di acara sahat tu pangula ni huria langsung disi baen hamu tangiang borhat-borhat, nunga las roha nami. Songon i ma pangidoan nami. Suang songon i ma boha raja nami, raja ni dongan sahuta, langsung ma hupandar saluhutna. Pandar hamu ma, aha sibuhaton, tiga angka ulos. Olo, olo. Sekalian. Ia dainang nami on, suantonta ma tu bona ni pasogit nami tu ari on otik. Jadi pos do roha nami tu hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Tulang raja nami, molo matua semua ma tutu sada na tua-tua, patangkokhon ma hulahula dohot tulang. Alai pos do roha nami raja nami, marsomba ma hami tu adopanmuna sampulu jari-jari nami, pasampulu sadahon simanjujung nami. Ala boanonta do dainang on tu bona ni pasogit. Molo tung pe raja nami tulang ompung doli, di haroromuna i hupahoholi hami hamu. Hupasahat hami angka bisuk na ganjang, suang songon i do angka hubung dohot dao sihol, bane ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoan nami. Suang songon i do angka hulahula nami saluhutna. Tangkas raja nami, molo na laho sibotonta di ari marsogot songon boan ni dainang nami on, i ma lombu sitio-tio. Songon on ma tu hamu raja ni dongan sahuta nami dohot hulahula nami tarsingot di angka parjambaran, di na laho dos ni roha nami Songon na masa di kota Medan on, ndang sai dohonon nami be na di bona ni pasogit. Na masa di kota Medan on do. Tu hamuna hulahula nami, raja i marga Sidabalok, manang pomparan si Raja Parna. Pasahaton nami ma osang tu adopanmu raja nami. Tu tulang nami, raja i marga Lumban Tobing, pasahaton nami ma somba na gok tu adopanmu raja nami. Tu bona tulang Panggabean, somba na gok ma pasahaton nami. Tu bona ni ari Tampubolon dohot Pardede, pasahaton nami ma somba na gok. Tu tulang rorobot nami, raja i marga Purba, pasahaton nami ma na marngingi parsiamun manang ulu parsiamun. Suang songon i ma tu hulahula na marhahamaranggi, hulahula na majok naposo, suang songon i do hulahula na pahompu, pasahaton nami ma sombasomba. Tor songon i ma di angka marjambaran tu angka horong ni hulahula, tu angka hami na mardongan, tu raja ni dongan sahuta nami, pasahaton nami ma sian upa suhut dohot sowit.